Un accidente de tránsito ocurrió en el distrito de Edelira, específicamente en la ruta número 6, kilómetro 97 de esa localidad, involucrando a un tractocamión de la marca Volco, color rojo. Ocurrió sobre la ruta sexta, kilómetro 97 de esa localidad, jurisdicción de la comisaría 82. Este hecho fue protagonizado por un camión la marca Volvo, color rojo con blanco, con semirremolque, color rojo, al mando de Edelira Saracho Cantero, paraguayo soltero de 40 años de edad, domiciliado en esa localidad. Aparentemente fue por un desperfecto. ¿Cuál fue la situación? Sí, según manifestaciones del conductor del camión que circulaba por la citada ruta y alcanzar la altura mencionada, una de las cubiertas había en este caso explotado, ¿verdad? De cuya consecuencia perdió el control de su rodado, volcándose y yendo a parar a una chacra que queda a cercanías al lugar. ¿El conductor tuvo lesiones o cómo resultó? Sí, resultó con lesiones en este caso leves, ¿verdad? Siendo trasladado para mejor, en este caso para ser asistido en un centro asistencial por personal del cuerpo bombero voluntario de esa localidad, donde posteriormente fue dado de alta y se retiró a su domicilio. ¿Terceros no llegaron a tener alguna lesión, personas alrededor de la ruta? No, ninguna, simplemente esta persona resultó con lesiones leves, ¿verdad? El conductor, y ya fue dado de alta, mientras que el camión quedó al lugar hasta que sea retirado por su propietario. El conductor del vehículo, identificado como Edelira Saracho, de 40 años de edad, domiciliado en camioneta, resultó con lesiones leves y fue trasladado por el cuerpo de bomberos voluntarios de esa localidad hasta el centro de salud local.